One night in town, my team around, throwing money, then watch them hit the ground, then bring it back up, she bring it back up, put them in that black truck, so many girls they lapped up, I see you leaning, Diddy bopping, let's get it popping, I said let's get it popping, just look at how she drop it, lil mama certified pro, she need her own show, slide them down that pole and grind slow, hell no I ain't counting my dough. Exile, in the making. Una noche te sacan de la celda, te cambian de ropa, te introducen en la misma camioneta en que llegaste y dos horas más tarde te dejan tirado en el parque de los periodistas, en la parte alta del centro de la ciudad, muy cerca de las montañas. Al principio te quedas sentado en un banco como un maniquí en una vitrina nocturna, mirando a los transeúntes pasar. Pero el frío te obliga a moverte. Caminas hacia el sur, introduciéndote en el antiguo barrio colonial de la Candelaria con las manos en las axilas para protegerlas del aire húmedo y helado. En una pequeña plazoleta tropiezas con cuatro jóvenes reunidos alrededor de una grabadora. Te hacen gestos de que te acerques. Lo haces y sin decirte nada, te pasan un cigarrillo. Fumas reconociendo allá en el fondo, en una memoria somática inconsciente, el placer de esa acción. Con una diferencia, viejo. Lo que te acaban de dar no es tabaco, sino vareta. Un varillo de esperancita la verde, pura cannabis punto rojo cultivada en la Sierra Nevada de Santa Marta. ¡Qué envidia! La plaza de pronto adquiere una tonalidad impresionante. Matices de diversos colores van y vienen por entre las formas arquitectónicas y conforman figuras fantasmagóricas. La música de la grabadora entra en tu cuerpo y viaja por tus venas iluminándolas como si fueran tubos de neón. Es una lástima que no tengas ni idea de qué es lo que estás escuchando. Se trata de la reina, hermano. Janis Joplin cantando Piece of My Heart. No puedes evitarlo y te recuestas en la pared buscando un punto de apoyo para no caer. Si estos mancitos supieran que están torciendo un tira que ahora tiene un tornillo suelto, se cagarían de la risa. Se sentirían en una película de bajo presupuesto. Pero no, no les importa un culo quién eres. Y siguen en su traba frescos como si nada. Viene una pausa eterna, un silencio que se desparrama en el aire y enseguida se escucha las primeras notas de Summertime. La voz de la reina entra como un himno traído de otro mundo, como una caricia, como una invocación mágica, como un amuleto que nos protegerá en medio del desastre, como lluvia, como fuego, como un pájaro suspendido en la mitad de su vuelo, como un idioma irreconocible, como palabras milagrosas, como conjuros, como una lengua sagrada, como puro verbo esencial en su más casto origen. Me emociona este momento de tu historia. Tú en una esquina de la ciudad antigua, hecho pedazos, trabado y con frío, consolándote con una canción que desconoces.
Ni East Coast, ni West Coast, mi ciudad es diferente. Aquí se vive otro ambiente. Ni East Coast, ni West Coast, tengo lo suficiente. Amor para mi gente. Ni East Coast, ni West Coast, mi ciudad es otro ambiente. Ni East Coast, ni West Coast, tengo lo suficiente. Amor para mi gente. Ni East Coast, ni West Coast, mi ciudad es diferente. Aquí se vive otro ambiente. Ni East Coast, ni West Coast, tengo lo suficiente. Amor para mi gente.